Eja mompai. Yada was season on Belema, say ya wadumuti, and was a bio quandia may be obat transit. Say the day I don't find so more assemble to many and what this, and if an Mukas aside you. My answer a tear for a year, my favorite I do was and that's all by Anyela by Edward Swakas actually we used to demo. Amen. Amen. Ya kara dia se me so fa Bible na etie rich baby wi ase aduru no se yaduru awiye bre Pa enti se ano se yenya akwanya betena radio so a enye agrodi ya yemhihie esum ni areho ye de kasa kire nipa firi se aya enim se nipa ni mawurade nso nipa ni mawurade ya areho sem na me de bia de me kasa eti akese church politics. Yes. If you say eno adi nipa nya ama Yesu din na yira ena ya ba behwehwe na ya gide wa yira eno nti na Yesu baaye wonim se ewiase Yesum ena Kristo ye han enti Cornelius sofo bia te say hunter. Okay. Hunter, we hunt for sinners. Amen. Amen. Me say okay. We hunt for sinners. Okay. Sana osofo bia wote ye na hunters adwuma kakra ni osole na dwani pa nyina da no na ono so afa ne boto no wafa ni tu anane sekan anane tire aka ho no wafa torch abo ne boma so okowuram okwa akohwehwe nam enti enam no okwa akohwehwe no torch ne bo ne moma so no so wosi wuram wa ewuram wo nyina yesum enti aboa obemiti no na aboa no bedi ka hu no sa aboa na ni to light ne so light ni to nani ontimi muvu nko ba bia na hanta na yituo ewo ne boto nim na wato aboa ne pay. Yes. Anasa sekan a na wode atwa no na afi okofa aboa no wafa na hye ne boto nim anadwo no enti ewiase ye full of darkness enti osofo bi okura nyankopon asem okura light. Yes. Enti sa wo de light ni pie wiase a eto abonefo no so a echi ni gina ho Nokwasem. Etini gina sekan na wo de wono no anase to na wo tobo no eno ni nyankopon asem. Okay. Enti no se Awurade asem ye nkranta de enufa no powerful. Enti ye preachers and ye hunters are ye hunting for sinners akoma Jesus. Okay. Because the world is full of darkness. Nokwasem. Boni akoba wiase nyina. Enti ena preacher ye be preaching ena e wo se tina me say me preach wi amempe abasobodie bia. Na mom ye pese odi mboyeni be kase mafa Yesu. Okay. Adi na yemi wura na me kraje nkwa enu na hia. Okay. Enti asam no ebu nipa ne to wa na wa wodi to na gbon mo akofa no. Eno na Yesu ka asase ye ba ne ye beka wi a ye mfa wo mumra ne ye meda ye metiti won. Okay. Because before the enam ni kofia ono na ekwa akohuhu Ko ye hu adwuma. What I say okoye hu adwuma Papa. Okototo enam no okotwitwade bia sa fridge ma se bi nkyene eno ne ye adwuma. Okay. Ya te sa enipa okoposo akoyinam na ati na kuta ya na no ni nyankopon asem ya tugum na ya buma nam no abasoro na de entia na me bubo sa ansem wesu na busafo enipa yira Papa. nipa ni mawurade. Yes. Nipa ni mawurade enti ena wiesu ya be hante for souls. Amen. Ya ba be twibi akogu fie Nokwasem. ya beji bia firi nsuom ya beji bia firi wuram ne yi bia firi tam. Amen. Fisa papa ni sa babiem. Yes. O dia yan kai quotation bi e Matthew chapter 13 47 ne ban en kan sa me ba na de entia ya no da bi e ba ya no mani abere na me wura so aho ba ko ne se abusafo Christopher esomsom wo asase so nyina ye ne wo problem. Nokwasem. Ye wo problem every say instead of say ye beji Christo ni asam na kire nipa no se ye jai The giant. me big problem pa no wonim say wo check other religions ni nyina na somsom na wo wiase e wo asase so na Christopher nkwa na yago ye niemam Pa. Yes. yankwa na yago ye niemam ana yama enipa na fom ho adi because also for beka no kra no be say wade kwan bi to ho say nyansom no enya ncheche masa Ase de okroko nipa bi. asa okroko ni o say can the right turn ni tire nipa etu no wa mboni ya entimi mabo na ma entimi fa ne mafio Dabi. entimi mo no enti fa asam ne ma no ma ni hu se sei ne tie oye se ya obenya nkwa oye se ya onya nkwa anopa mi so ya na me dampa so di mi ya meditation ade na me busa mo se bunsam ja rich ade na Yesu ni ye
ɛde be nyema no keka bom ɛna me check bible na ɔbɔ sɔfre so sɛ eja no sɔfre ewom meboa ɔsaka emframa ɔse emframa wom ɛna ɔsaka eja na nkasa ɔbɔja na nkasa so ɛna ɔsase ɛsa yɛ tadeɛ te sɛ nsuo ba nye nsuo manu asikwa no musa Isaac frame sɛ wonya adiye bi ɛna anadwi about the lake of fire. Me say, pastors, let us preach about the lake of fire. Nobody pay say asam kese bi na nkwa mu ba. Yes. Church politics. Sure, aja. Unim say wo dey unim na say wo ye ordinary person. Na wo come Muhammad asema. Enkemofo o mba hwe wo say o mu attack wo. Munyina be ba. Mewa. Yes. Munyina. Also munyina o matime ji Muhammad a kire. Yes. Ama nipa ni nyina hunu. O ma yi o mu gidi a kire. Ama nipa ni nyina hunu. Oma yi omu pai ba kire oma yi omu dress ya kire oma yi omu do akire wala ba yeni a yesi ye hu the light ye hu no kra no ekuri nim no kra no ye de si jeni yesi nim no kra no where is it enti ye do nipa sa ma nipa akwa nipa ekojem sa me kai ejana me say me for bible na me bie na me hu the lake of fire na me yema hye me yes me hu pa na me yema hye me. And let us preach about the hell. Germany pay the difference and what sa e janum. Asase so tenani jana ye ba be ko mani pani hunu. No wontwa ne ne kra nkwa. Amen. Ada me ankai Matthew chapter 13 verse number 47 no. Ma me na fe yanko. Kai ma me. O se asahu be. Bi o so yin enti se asawa wodi gu apum. Bio osoro hini aya kan wasam ete se asawa yedi gu de be apum. Nebuma na mahodo nyina bi. Epuma na mahodo nyina bi. Na eyema. Na eyema. Na otweba mpo no. Watweba mpo ano. What I say? Okure. Watweba mpo ano. Odi ni nyina aba. Saa na me na wobuma ni nsuo ni mu ni nyina de aba nye ni nyina na eba wi o. Abi. Enye nya na di be kofi. Oso opuma ni nyina aba de na wo ye. O se otweba mpo ano. Otweba mpo na no. Na otase boabo de ye no anu. Afa wotrase oboabo de ye na no. Adi gukuduom. Adi gukuduom. Na de anya no otugu. Na de anya no obatuogu. Se de be wiase wie ye no ana. Na saa papa pa na wiase wie ye no ebe ye. Abofo no be ba be fa nipa bone afrate ni ho. Abofo, Awurade abofo ebe ba asase we so. Be fa nipa bone afrate ni ho. Na me be ka se me tin no ko kutu sa quotation no. Enti be 2 Corinthians 6:14 fansa se wansa won ye di be preach. Ba me dey sache free ha. Wo se oba ba asase we so. Enti ya meta atwum bi. Oba be hwehwe na wayi ni die wom. No ne ya na kodi da eni awie. Sa se ya na be ye. Sa se ya na be ye. Awurade wo ba hwehwe na wayi ni die wom. No ne ya na kodi da eni awie. Awie sa metunu we ya mitimi sum asole dem sa na me kra bra ho sanye obi na Awurade ba fa na ko wo sesa de wo ko ensuo na no na wo ko to asawo na wo yiye wo de wa ho ode tweye enti Awurade ono na ho ode abọ Yes. ono na ma mframa ono na ma oduane meboa me si mo amu bo adwama kra Awurade na ma ho ode no kwasem pa enti wo de wa ho ode na twi na tiri nyina anka ba ka sema brenti de me twi nyina mefa ba wo so wa anya ne sa ochem obechem ye no ayi de ya papa no wa to de anya no akyene my God ento asempo na no ba ya dai o se de be ya wiase wie se de be ya wiase wie ye abofo no be fa nipa bone abofo no ba be fa nipa bonefo afrate ne fo ho afrate ne fo ho no to na go jafun no na obetu o ba go Jesus Christ wa o to pa no bia na ro pai awiai ti asema me kan hwe pa no phone no wasa wo bota no ma na si wia sani a wo si hu no hitie ba no wa sa kwa na opo bia fa Nye izo. wo si wia se wie ye no So she kwa obati pa bone fo afratene ne fo ho na sa won kan ye momo bibi bia na mewa yes afa yanko 2 Corinthians chapter 6 yes verse number 14 obra woni abosonson fontema yonkofa muntie wo bra ye aniema bi enti se wo sofo krokro se ewiase aniema nyina ye wana masa o proud no kre eye one any truth there will truth Mako pe. eye ba ko pe I'm telling you
I preach with passion of God. And I preach with love. Yes. Me do odoni preach. Send the people who Jesus. Yes. Any people to not on clear, be sending me video be. And we are sitting in the camera. And a voice be run. The word is coming, run. Jesus. And this time we run for our life. Yes. We run for salvation. We don't run for money. We don't run for posts. We don't run for material things. We don't run for cars. But we run for salvation. Yes. We run for Jesus. Yes. Pastor, also no me go chafunum. Yes. O chafunum enum da. Eternal fire. Eternal fire. Yeah. Instead of internal life, are you going to take eternal fire? Yeah. 2 Corinthians chapter 6 verse number 14. Obra woni abosonsonfo. Obra woni abosonsonfo. Ntema yankofa. Antama yankofa. Muni wana wanyi ne ntwikonya. Muni wana wanyi ne antwikonya. Ekro. Bako. Shaka bena tene ne mu. Shaka bena tene ne mu yo full stop. Okay. Wase muni wana wanyi ne antwikonya. I'm telling you. So ye Kristonia. Just stadium ko. Because minim Ghana ha asoli bebreba. Ebra ya bo Ghana. What do you call it? World Cup 1998. Yeah. I saw for be the TV could see a solid them. Papa. Hey, football man, solid machine. Somewhere no kre pa. We come who be. Am I like? Yeah, you could see a solid fee. A man solid machine. Brothers and sisters, I'm preaching with passion. Yes. Jesus is coming back. What you know, say, I'm Ponano. Difference in you too. Yes. And I'm finally saying we are still at the home. At the whole crowd. Dabi. And now what? Can't come in the TV could see there. And now what? Was it any woman to call your Baba? And let me tell you, you don't have any right to go to sports stadium. Dabi. Christians, we are not part of it. We are not part of it. When them say Jehovah for Jehovah Witness, if you are solid them, crown, solid them, and you're not solid them, Omraho. What's up now? I won't get come. The Bible Sundi. And so need Jehovah knee. After your wedding or bar solid them, Omraho, that's not original bunting. Walk off from crowd the mount, I forgot to. Original bunting. But Christians, look at us. We are Muslims. We are Muslims, Omo lifestyle. Baby, I'm come foco. Was he a new money tracker? It is a wow, we are Christian. Who come then Chema Camoni on it that be. Christian need your berry. 1 year, but Christian need a quack or only dear. This sala. Chaka bay. And if you are a 4, I call Stadio Missimitim. Also for we are a 4 bubble. I was saying, I'm flaming my babon pie. My babon pie, wow, so good in the dorsal. Tim, I call a match. Near flash off for your company buffy, near quatim pie boguso. We are joking. We don't know. Go and check other religions. And no one wants to say to whom with this. Now you're compared to Christians, you're giant man, you know, come on. I didn't be a kiss of 40 me. Do it or pay. I didn't be a to me. I didn't be a home coin. You're doing a mobile. Check a bay and a yase and a Christo war. There be. And the young part of stadium. Young part of football. There be that. Telling you. Yes. Yes, suffer. Yes, suffer. Ye dear consider. One could have per cool. I first I would home. Why would no suffer? It's a honor for bumpire piano. Damn. When I could bumpire piano. And the members never follow and also moon follow. Say, the one is a normal term. So for you be. Obi come now, Christopher go to the honey heavy. I come near share. When you say a spirit, a bit now bow down. Me can't this one of cracks like Christopher. If you say, you want to see anymore, but you know that you go too far. You say, what's that uncle for bay? I'm not. Chaka bay. Chaka bay. Not telling him we are. I'm not telling him we are warrior. Chaka bay, no warrior. You know when you chaka be. Baby, yes, and I'm uncle. And baby, a kiss of some nam uncle. And your pa. Ya casa uncle. Almost a casa uncle. Ya dress uncle. Almost a dress uncle. Ya chidi uncle. Almost chidi uncle. O my dear uncle. Ya dear uncle. Papa.
o mata de sanko yes ata de sanko pa I'm telling you ya Christopher enya na nakufo do na di yensu dabi na mo me ho Jesus Christ yes na di yensu no pastor ahun me di Ghana so no enya na di Christopher so papa ya ahun me di ga edi Christopher so ya hon konkron yes enti wo tirem say ye no mu ni hweye so obeboabo nipa no mo amode mo fole wiase no mo de akwa koku ja wo jafun no nim na saja na sia enumda yes asia enumda enipa bi o ti jani mu bia o de banana te ho obo bina esia no asate wo fro osua esia no asate wo fro esua no asate wo fro you associate yourself with the word be bia wo wiase bia do hu wuram bi we are part of it yes politics called you politics we are not part of it Janya part kote ni nyame na meken kan o me mana kan tro ja kan Bible wo say anasa yankofo be na han ne sumwo ayankofo be na han ani sumwo na koye be na wo Kristo ne billion tem na koye be na ewo Kristo ani dia billion ya bosonsom koye be ana Kristo ani billion wo koye be na sum ni han ewo bi ni ho ensem ni na question no obusa question no obusa ya Kristo fo Saturday ni eti wiase a de wiase ko anu ne di etire the follow wiase wo say anasa chefa ben odidi ni de onyi nie wo chefa bay ana obi a onyi nie ene mi amchidie chefa bay na mene ne wo yo question wo de ba o ju ne ma bi re ho won ti ase o papa won ti ase because yan kan kyerɛw ya ba mo say it is normal sane be kan kyerɛw ya ba mo ya gwa say ade na wo kan normal wo de me bo fa sase wo ya ba sa ba ka ko Deuteronomy am say 22 verse 10 or so check mami 22 verse 10 eno kra no na Yesu tama awurade ofo isa afo sane man no wonim say no mo munya mix yeah ada kan mami wo say info na ntwe ani afromu imomu mfumtum hwa emo afo ya kra no o de certificate soro kakra mami okay certificate soro kakra certificate verse number 8 kan wo say wo si dan fofora je wo dan tifi ban se wo si dan fofora je wo dan tifi ban na obi anfiri ho anhwe ase na wa fa moja no ho asudie ama wo odan no so ko efa ade hodo mienu innua wo bobetrom emfa de hodo mienu anya da ndua bobetrom apamu from obetira mu yo ya sata me de na ho na masem na wo ka eno kra na awade opeza for say ade we na wo ya hweso ye no nko a enti wo ya afo na ye isa ni no wase emfa ne ma mienu nua mom wo di banche ti asem ni yo eno na Paul betira mu apamfo from no yes because the Old Testament is a shadow yeah reality ni New Testament enti ma mfa ne ma mienu ennua bobetrom ennua mo ubobetrom say bia udua anka no say bia banche wase ma nya sa ana dia biem wase na wanya waduade a wuduaye no eno bobetro no mu no baye no nyina konkron preko emfa na ntwe na sa wo kofuntum wo afo mu a ma mfa na ntwe ne dia afunu mu amom kofuntum mom mewa wase na ntwe nko na fumu so ana fumu so nko wasan fo mum yenu mom anko work together ko ya pam dada no we po ya pam dada no anfo mum kan mom anko futu mom etete no na Israel ni onwale amana mamu ni da wenne wo de mon chake Muslims mon chake so you Muslims 100 gu ha 100 no ubenya mu bese 2 pe ana anwale kramoni yes ba omunyi na wale omu kramofo so wenne ntwinam ti obi ya wale ni yonku kramoni omunyi na mako pe anu kra no ye di be jewu no so ko wale kristoni na ko wale sombo from a yetimi pam frifie ho yetimi jiwadi enti Israel na Israel ni nware amanamam Israel nko a ene ware ti ware ka to se wiase ni kristosom aye one ye ne mabom enye no kore Deuteronomy 7 verse 1 no Deuteronomy 7:1 wo say wone amamam fo mfa yonko na wone amanamam fo mpa mfa yonko ko verse 3 no na ne woni ayire wale na meni wo mpo ni aye ware fa baba ama ne ba amfa wo baba ema na wade na so so mfa wo baba ma ema na wade
no blast on support ba ye time na dey esi nim nyansa to bom eche ye wurade ye nim nyansa eche kisosom enti insa sa ye beyi Yesu akere na ya kire trosam no ye kire ya adwene ye kire ya adwene yes ana nipa akose nipa akodam kaya na yam se so to aso o say infra entuma wode kuntune asawa afra nyo no atade mpomu no atade mu no o so wo cham o cham enti se soldier for wo matade police for wo matade o mu sebom bia ne de wo so police ni bia se down police no se top soldier na e be che no ade na ba wiase je na ba kisosom o mu nya bi da bisu si da police ni soldier for ni afra dabi o jani pro aponte nanti bom bom bi da David mo siasa o jani aponte na mo ekoda mo siasa dabu eni akukọ afa yonko da mo ko to adwene e mo ko to bom mu da dabi mercy Lord eto o the last obinim e kan on the TV ni so say say ya say ewiase nyom nya ene ye moye wiase na ye ntinam look at this ye moye wiase ni ye ko tena wiem nya atwomfo ye moye wiase ni ko tenam Bible ni tena ye wo wiase nyom yes ene wo nya memo nyom ene pa dabi da Yesu bo nipa ba ye mobo na sabra na ye late obeba wo chisanka wo be pa asem no obeba na ye late obeba reverse wo be satira na ye late hey se wiase ne Christosuma diafra ya match together Christo ni na hu wiase ni match together o Christo ni ena hu wiase ni ye nya ye diafra sha ye nim de nan kwa mu ba enti soldierfo ani policefo ni afra sana nurses ani ayifo customfo eni afra ka ba ga so mu nyata ni green enti o mu sebom obianko sa papa na Christosom enya atade bia ne wo kwan sa yese dabi da ana ka kire wo sa yese atade nko ana nyame mu atade nko enya pe enti o take Bible na ye wo babuna atade virgin garment e wo ho meboa ye wo kuna ya atade obi o ye kunafo ye wo ayitoma meboa ye wo ahemfo ye wo ahema ye wo ahemfo ma ama atade ene wo ahemfo ma mema atade ene wo dwamanfo tam adwama ya atade meboa nokre ene wo asofo atade Bible ne bubo ni eno ti na asofo na de tira mo de kada ka asamo minim ai adentia pese mo down sunti o pese mo de bo ye different samo ya asofo ane asofo atade adentia Christosom de ye ni atade ni ni wiasefo sa atade bom do be shebi afabra do be shebi afabra asofo Yesu bo ha say English service here wo TV so nyina wo sha o mu nyina sa trouser ai o mu nyina sa more makeups o mu nyina je makeups o mu nyina tete o mani achi o mu nyina sise o mani o mu nyina brichi where are we heading towards sister me catch us so so for no me na me do me nya me preacher we me na me do e bi say me mpesa wo do kra be kwari hefa o chama hunu krom God bless you papa me na me odofo yes papa so po bi odowa aya me a me tell the right thing anya de wo krokro o ma me odi nso onyinu me okuro era na odi nso hye me okuro wa na do onu so hye na o me no wa na do odi so hye me ama una be say okuro wu ntam ada wo de mami check Corinthians one now ya ba ka ba fa so answer 6 verse 12 no ka sam bi o Deuteronomy 1 Corinthians 6:12 6:12 okay 1 Corinthians chapter 6 verse number 12 was it me woni menya ho kwan me woni menyina moje yes and come on right sir supposed to be me call ho yeah me on right yeah me ni for me on right say ya shafa come call ho yeah me ni for me on right say ya come come call ho bi me on right say we are supposed to give it to me kobi me on right ya ko swimming pool mu a pool party me kobi me on right was me wa de nyina ho kwan na so enye mi nyina na ye enye ni nyina na ye Jesus ento biansi wo kwan wo right say de bia be so ya saso esu atimi ye
ba ya tie ne se wo pen kwaje dia ene bible ne ka cho se nyeni nyina na wo ho kwan yes so you Christo ni dia e ka wo pen dia ma ne dia ka wo be tira ye di wo pe bia ka wo be tira ye di wo pe bia ka wo right but because of kwaje nti so wa de nyina ho kwan ne nyina na yes ne nyina na ye ma wo Trust our quotation, 1 Corinthians 6, verse number 12. Yeah. So me wa de nyina ho kwan so ne nyina na ye ma enti se ye tu fu se bibia ye normal mama fa ne man kire mo ho ena de be ya sister it's a liar wasi ye no mo ni link ye no mo ni ayonko fa bia ete fa mami me ko han dan na ye konfo a me han eno ano no nu ni twakanti me han yes me wa me betinam ye nko hompo ye ho ani ko esi ni fia ye ho fo nko no de mo papa adwuma ni adwuma se me bro enye ni nua onfa ma wo da me bro ne me sister onfa ma se Christopher ne yanko de ya kam yentimi protect yesom no awreho yentimi protect yesom we yankemofo bebre kom ti wi aduane o maye nyina Christopher ne bedi o ne bedi ni nyina sala party Christopher ne fie medi waduane da o ma sala party onim so ho ofi onni waduane da efia wotim comfort fio endam na odi twitwa ma abosom o twam o mu wi a no ata ma fio fo obi akometalis ukowro ma no wajibi no wadwe enye ni kwa na wajibi no wadwe urade hu why na tira sa de no bi ni ho sa adan ko back na kansi wo say anase ba ko ye be ni yakopon so fie ni abosom wo ba ko ye be ni yakopon fie ni abosom ewo abosonsom abosonsom he ehu nti otumfo ohyefa na asofo abo kredeka no ma salai ekochia obeka sa mu yenya atwem no wa salai bible no na ekasa no yes no ma salai obekwa na konfo ofa kom na kebefo ofa ai akonfo so ai abusampani fofo egunsa na we mu wo sei ena ye diafra Bible ne say it is not allowed. Enu ti na tama edi ni sisu no. Won se wa ma o ma nwunsa. Twem kura. Wa mo ma nwunsa. Kemofo so ambom pae. Enu o ma Christopher nko abom pae. Wa mo ma nwunsa. Ba asofo bebre. Otumfo sefa ye ko. Penipa ni munya. Ye di abaso ye ebi kura akodi sika ni nwan nyina akọ. Ekotia. Wasi twaka ben ye ni abosom ewo. Ye ni abosom ni twaka. But don't win Pamabo. He said, independent free flow. Independent free fran in the Musi. A jack mammy. Was it? Nay, Nanko Pontias and a solid fee. Yay, Nanko Pontias and a solid fee. Said Nanko Parker said, 7 Nanko Parker said, Matinamu. No one until me. Me Matinamu and 2. Yes, no, my Uncle Pon. I make him Uncle Pon. I must my memory. It's a move through a moon. And to I move through a moon. I want Timothy. Free woman, I want them all. I don't know what's here. I don't know what cancer. Namonka de Yefi. Monka de Yefi. Namusu Matemo. If it's a Matemo. Namayamota. Namayam, Mamma. Bra. And I'm Robert down for. And then fire on call. Coming sunny. And then fire on call. Yes. Yes, or Daman for. And then fire on call. So go pretend Yako Pretino. Yes. But when you are down for. When you are down for, a 1 Corinthians, I'm 6, verse number 16. Young country. Okay, another woman said, you know, Bojaman for. Another woman said, no Bojaman for. No, no, why not in Bajabaku? If so, Casse, women by your number. Women by your number. I don't know about Radeno. Now you don't know about Radeno, and I home Baku. Something that the 1 Corinthians 5. Yanko verse 9. Verse number 9. Me try me kata mo say. Me try me kata mo say. Me do amafo ni afra. Me do amafo ye ni afra. Eni we say do amafo and ani brefo and ami fo kwa. Che nsam na obekeka ni ye. Obobo so che ni ye. E da yin 11. O say enye wi ase do amafo. Enye wi ase do amafo. Ani brefo. Ani brefo. Amimfo. Amimfo. Ana abosonsonfo. Abosonsonfo. E won sam kwa na meka. E won sam kwa na meka o. Ana enka sam fi wi ase firi. Ana woni ma asem obeso kire. Obeso kire say ye no munya na adi afra ente na nkeni kwa san ke tena wiase yes aso mo beka chen sen ke ye go boye wiase ni yentenam meboa ba weti na aso mo beka na afei ma twa mo say
matwa bra mo se obi a friend onua yo twamanfo se obi a ofan se oyonua ayo twamanfo eye twamanfo ana oni brefo ana so ye ni brefo ana bosonsum ni ana wo ye bosomsom ni a tokopefo a ana no entokopeni a ana sabofo ana obi obonsa ana omimfo a ana mimfo a mane ne mo wase mane ne yade mane ne mo sawo ni pano mane ne dimpo hwa wase de mane ne mo ya so kan yeso mbeka se ne ya no wase ene ne nyade mane ne mo aha na sawo ni pano mane ne dimpo ene ne ton sampo nya de di we your bible that's me offer no Christo ni ene ne ton sampo ni di I'm telling you what are some make obi nya HIV a ede na si onsa mo ne ton sa ni na ne wi obi atan no obi asuro no obi adwane fi ni nsan meboa ya dwane si wa oni da sa na wo wase obi e ko wi sani wo bro ne ne fa yonko ene ne mfa yonko odidi amfa san tum enti uni right so ko twin saka dabi no kuro wase mfa san tum na dia ne kura no ene wase ensa no fo enkoni fie ni fie kura menko ho Jeremiah chapter 16 menko verse number 8 Yesu say babiem wase apona no no obaboaboa aponefo ano afra tenenefo na wono obeka na odi wo makuku jam Jeremiah chapter 16 verse 8 na enkonsa no mfo fie yeso no onkota so ne di ene ne nkotena se mpo ne di no Bible na eka wenye ya adwene yes masa Yesu bawo e pretise na miyam semine jabi taro mi mu Yesu ba eni pese doso ni pese doso se wu na hin na wo ko busa ho se se ya where are you going se si ya ka se so ka ya otimi do ko pema bra jina nchan busa se ehin na mekọ na obekọ ehin na mekọ ehin na mekọ pra me ho sa ehin na mekọ wo kure wo kwa asole enso de bia wo pon ko sada na si sport aha na wo ha ba bia wo na ho let's go next one special to say esumma ne nimnyansa che haiman esumma no because omo nyama bi wo ho a omo nya Davida hwa me misua de misua okọ na se wo yes misua ni nyina abom ba bi wo ho a bosomfo onko da ba bi wo akamoni onko da onko ba bi wo lodge ni onko da yes so mi anhwe ye cheche ye nya na sole fie ene de yasofo ne katere ene de se dia amakisu suma koduru ye tunia manyina abom nyama ye nwonran nipa no ene wo baate wo nya no wade no na sofo hyenim kura se tirem kakra na wo sofo no enipa ne nkwa kura wonim da okra no obewu dabi wonim da obewu anyo na obebu na tan ba wo hyenim kura afua no so obone wo tim so wontenam kakra ade ati no fo ka na tim se enuane ye die kubi ka ye kubi ebi to nsuom ebi jare amro besa wodo ya pu nipa kumom enti yentu yankwaje nseda wo Davida yentu nkwaje nseda yankrokro nipa sister ena me baba hwehwe na magide wayira yes ena kenya bi bo me moma so me de nam sumi mu wa beto so biara ena me jiwo ma Jesus yes come to Jesus come to Jesus amen Jesus come to Jesus come to Jesus powerful man brother for Yesu what's the name oya han esum bia ni mu yes brother for Yesu ha Yesu ba ye wonim say accept what you call the 12 na no mu kan no sa pagan worship abosonsom kra na say Israel ni kobia oba na yekobo nesu yeah ye ko hohoro ne ho efisa ne ho yifi ni ho yifi to okoba je so ko hohoro ne ho enti wasem matemu na matemu ho yes enti mamu nka de yefi mamu nka de yefi ne ba bia na wo right so ko Davida anya tuma bia na wo right so ye dabi ote nya dwuma bia na wo right so ye ba wan hwa ye be sew nkran ha minim sofo a na asole baton kokain wo be kwa na wo pompa ya gusu ama no no de ko wa hwe oba no be tia tight sikanti na waju yo se nyanko pompa sa tight we onwo osere ai
Why do you say about the prostitute with tight? On pet. Why do you say about the Pobia tongue sound tight? So bonny for what book. Why do you say, was it you and Nankantum so the fuck choir? And this is Nankantum. And tell you what can say about the pet. Yes. Oh, by us, I become my children's home as a one young quack. I don't want to push you. I did be with yesterday in India, including Bonsam. True. And I did what the poor way against such a on post say a class on this year to Corasia. And what on found. Corasia to you a day this year. Yes. Yeah, better now. Mewa, you could not better so. Massi. And one thing to two, Abia Sassuniama. And rather say one to Corasia and Canon or Lusu. I do a power I was doing such a on person because I would tell me who him. I knew you said, dear Fra, at 2 of 2, Yati and cry and take. Oh, you know for so. For me, baby, I hear some pajama. Yes, me Kyle. Say he's coming back again. Jesus is coming back again. Me tear Obi or your Rasta man to make a man. Oh, pretty serious. Repent, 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 repent. Jesus is coming. Masa me to them when I'm hope. Rasta man, no. Oh, pretty. The next form on Saturday and across the Tanakon. Oh, pretty serious. Repent, repent, repent. Jesus is coming. Stay away from this. Stay away from this. Stay away from this. Hey. Say, you want to check it. Say, you want yes, what pay? On pay. Why would you dance on pay? Check it. You want to I saw from Solly, Coco Stadium, Mumusamu. Mumusamu. Say, yes, what pay? Mumusa. Yes, I did be a case of what I was. Aye. Yes, and you, and yes, yes, sir. Ah, and pass on communion no much. It's a so pummable. What do you Rich, Mamma can last quote 1 Corinthians chapter 6, verse number 9. Can you have a seat? Time and time, yeah, better. Or the Uncle said chapter 5, verse 9, no, not Mimpong. Okay. 5-7. Ephesians chapter 5, verse number 7. Verse number 7. But I was saying, Intimuni won't need chaka. Intimuni won't need ya chaka. Hello? Hi. Yeah, no one need ya by chaka. Some person for Jesus here. Preaching the question now. Video on the earth man, Sasso Baby, Jinabia. Baby, I will be a sort of him. Yes. They said they'd be a preaching your somebody sim. Yes. Cause your pong no one. What's a car, mamma, on Sasso Mammy, Miss Rao? Ebia Basso for Jesus. Yeah. Ebia Okojiska drew. Yes. Ebia Wakoja come to me. Ebia Okojisakawa. Yes. We are Cromfo. We are Amroba. We are Dunsini. We are Bosumsuni. Who went in a yes to be we? Brother, I'm telling you, won't in a yes to be we? Yeah. Only a Baba so the Papa Basso Baba and watch the wire. And 10 years late, man. Oh, we are Cromfo, Croma, Yin. Why would in a tia know ye, Mr. Peja on Samami? Yes. Baby, I'll tear me be a Peja on Sass. Send them a some Taname. Every year, say, Tanifra Quambone, Tanifri Subone, and the country years to the Quanessa was so about Bob, where we are self one Fuano, not walk good taffun. A hino bitchina. Oh, a hino bitch, brother. Peja Samam Casaradius. Eradi I am a Kwame Santa. I am quite a Richard. And there, what am I to us? Namanum, Machiatum say, your Dimboyeni, what am I Chiatum? Your Dimboyeni, meaning, sir, me minty, and I'll be woo. Another day, may fall Jesus, I do you mura, and I'm a cry, I don't quite, Erade, Famicam, Natural, I won't come. Say no. So what you know? Upia. Manyo Iraba. Erade. Metawase. Oh, yes, you. Amen. Amen. So, person Frey, I bet my friend was 0249. Yes, 0249. 41. 29. 89. 0249. 41. 29. 89. And the also the account 0240 730 386. 0240 730-386. Yakadia yachira onipa. Oh. Fa asam no nante. Na ye konkron. My God. Fa asam no nante. Na ye konkron.
dwane je okra enkwa hweye no amfa okra nkoto sa ma ne hunu kuro ni wose eyo chafon no na ebeduma ebedare ya enum da eno kira me kanfo Yesu ma o efisa wiye ya wutie mi sauda ne to wa ofun be ya hwan dia oda ne to se sia o mu ba fun ebe ya hwan dia sauda ne to wa o bank accounts ebe ya hwan dia amle hu be fa kwa sauda ne to wa o fie na be ya hwan dia amle hu fa kwa fie nansa yes hwehwe Yesu akiri kwan yes dan hu fra dwuma boni na otimu no jai na ko pepe wo nkwaje akiri kwan yes jai dwuma boni no yes jai ba ma na akiri die yeah awale na utoso no sorry film dan awie sesaniama urade na hwe nipa ko ukọ abedidi yes akonfo twene na oboni jai konfo ne ka na utwini jai usu jai malam ne ka na utwini jai run away run for your life yes sorry film prostitute ni jai urade na afọ mi mu yi watan wa hwe manimu run away Johnny. Masturbation Johnny Frame. Family planning no na that so hun ko yi ni na free. Yeah, sister yen tentem. Jesus is coming. Yes. God bless you. God bless you, Papa. Adisra Papa. Bebo na wa frɛ. Na wa yi ni die wo. Bebo na wa frɛ. Na wa yi ni die wo. Unipa beshe wasasisu Unipa beshe wasasisu Ebeya Bebo na wafre Na wayini yewu Bebo na wafre Na wayini yewu Yami shaw bebre pa Tifo amutie yai Ubeti afre Ewo 024 Okay,